Yisu tashi, nenok alima ajak Kibuba dang tepela ola yokang, tepela agi Kibuba tenzükang, pa tsüngdang ni ken tena arung. Kibuba paji Tsüngrem ta nenoki metetang, pai asenok yanglu aser asenok pa meyong, asenok pa nütsüng aser pa jimdak jimba santem. Tenüngsang agi pa sengkümi iyang aser pa talitaki sanga iyang. Pai pa nem tenüngsang agüjang aser pa nem moajang. Kechiaser Kibuba tajung lir, pa temeim taoji aser putu ajak dang tepela, pa temulung lemtetba tatem aka.